Pertanyaan pertama dari Puang tadi itu membahas tentang hadis Jibril. Ya, hadis e dirampewi di kitabna Pangulutta Imam Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu, Al-Arba'in. Jibril mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mappasitumpu uttu, berwujud manusia di tengah-tengah para sahabat. Degaga sahabat tanrai, hitam rambutnya, rapi pakaiannya, putih, tidak ada tanda-tanda dari perjalanan jauh. Tiba-tiba tudang yolona Nabitta makkutana, "Mal iman? Apa itu iman?" Dijawab sama Rasulullah sallam, apa ada tu rukun iman, iman kepada Allah dan seterusnya dan seterusnya. Sadaqta. Tongeng naseng. Dihera sahabat, alena makkutana, ijawab, alena mappattongeng. Kemudian pertanyaan kedua, Islam, apa itu Islam? Dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam itu syahadat, salat dan seterusnya. Sadaqta. Nah, pertanyaan ketiga, mal ihsan? Apa itu ihsan? Wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Narekko de mulle muitai Puammu, sesungguhna pahangi alena nita ko tegi-tegi ko monro. Narekko melo sitongenna rirampe, malampe, masakka, maluang pembahasanna dan butuh waktu yang lama, nekia untuk mempersingkat pemahamannya secara umum, yaitu ikhlas e ibadahna wi atie dan menjadi setengah daripada bagian ibadah. Karena itu ibadah zahiran wa batinan, zahir dan batin. Ye nengkalingai nacculing, naleppa e lila, nairing anging, napigo lanro ale, zahir namanya. Allahu Akbar, takbir, sampai sujud, salam, itu zahir. Yang kedua yang menjadi syarat adalah di dalam hati ikhlas. Sehingga narampe gurutta Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu ta'ala anhu dalam kitab Al-Hikam, "Al-amalu suwarun qa'imatun wa arwahuha wujudus sirril ikhlasi fiha." Yaitu amala e nitai mata pappada watakkale. Ruh yang menghidupkannya adanya keikhlasan. Rahasia keikhlasan di dalam amal. Jadi, iyatu natuo amala'ta narekko ikhlas. Aga riaseng ikhlas? Taqarruban ilallahi wa rasuli, niatnya lillahi ta'ala. Napahappolewi alena ku Puang Allah Ta'ala, atannawi Puang Allah Ta'ala, melo illisu salama ku Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carana, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, makkacue maccinrola engkapi ri laleng syariatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nekia, iyatu ikhlas ri laleng ati Puang, rahasiana Puangnge. De'gaga seddi rupa tau mulle jeppui makkeda alena ikhlas yolo Puang Allah Ta'ala. Nekia Puang Allah Ta'ala nawarekki tanra-tanra, nasuruki mitawi maggurui supaya ripahangi pekkogiwi aleta riolona Puatta. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Dari penciptaan langit dan bumi, berputarnya siang dan malam, ada tanda-tanda bagi orang-orang yang ulil albab. Lo yagiro, lo di sikola, lo di tetanranna. Sehingga narekko ripahang itu ikhlas e rahasiana Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala punnaha ternyata engka tanrana wedding dita. Apa itu? Tanra kaminang matanre. Matanre ladde ni level E. Apa itu? May yarallaha fi amali. Nigi-nigi tau mitawi Puang Allah Ta'ala ri amala'na. Ayasenni Puang Allah Ta'ala. Nakkitangi Puang Allah Ta'ala ri amala'na. Contoh, mamu bantu teh, pak napuji Puang Allah Ta'ala. Mama puasa, napuji Puang Allah Ta'ala. Mama sekke, napuji Puang Allah Ta'ala. Mamu tinulu massempajang, upuji Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Selalu melihat Allah di setiap amal. Kan maderri idi taggala, mamu tinulu massekke supaya lancar-lancar balu-balue. Mamu tinulu massempajang, depa supaya weddikki makessi sehat-sehat marillau. Maga mu tinulu manu supaya berhasil anak-anak e, kan maderri mupa taggalaki mappakero. Itu proses. Dena saliro proses. Memang tertinggi tanda keikhlasan itu. May yarallaha fi amali. Sehingga niatna itu mencapai level azamah. Riasengnge azamah, narekko lenne'i karena Allah, narekko lenne'i Puang Allah Ta'ala, artinya naniakeng karena Allah, demettona gaga ri laleng atinna sangadinna mangolo ko Puangnge. Sehingga apa? Lo kasiasi, lo sugi, lo sehat, lo malasa, selama iya atanna, selama itu pun sompa Puakku. Memang level itu, "Man yarallaha fi amali." Tapi ada tanda-tanda di bawahnya. Ko depa dulu capai ro, aga ro? "Fa innahu yaraka fi amalika." Nita ko Puang Allah Ta'ala ri amalakmu. Tega tanrana ro? Maderi tu ko mabaluki, magaki. Engka mupi ro niat makkeda engka diku mappakkue supaya weddikka begini, tapi maderi dappa loki maceko. Engka tu, maderi dappa loki mabbelle, dappa loki, apa namanya, berdusta di dalam jualan, dappa engka makkamparang. Madosa ko tu. Engka ni tanda-tanda tu ikhlas ki mabbalu. Nasaba merasa ki nita Puang Allah Ta'ala. Iyanaro denre hadis Nabitta. Narekko de mulle mitai, pahami makkeda nita ko. Contoh, maderi, matinuluni massedekka maga, ternyata ini runtu e. Ini akengnge, ilo duangengnge, de nakajajiang. Dappa maderi marengngeraki, ah, kopi esso ri monri aga. Atu, tanda-tanda itu makkeda marengngeraki ko Puatta. Itu. Tapi memang level tertinggi tanda-tanda itu tadi. Makkeda narekko lennani itu Puang Allah Ta'ala, memang negaga nengngerang lengnge. Tapi di bawahnya itu fa innahu yarak. Engka mupi tanra-tanre. Mabbaluki, loki maceko, dappa iparengngerangi ale makkeda, he, neraka tu cappana. Sisenna engka matu ripigau rijama, ternyata nagesoi, maderi nengkalinga, kalau rajinki ini Senin Kamis puasa sehat ki. Ternyata ma Senin Kamis tiba-tiba malasawi. Dappa marengngerang de kode, kopi esso ri monri duppai. Ya pale kode lino, kopi esso ri monri. Ini tanda-tanda yang kedua jadi dirahmati Allah. Dappa makkutana denre aga hubunganna sibawa dua temmasserang, tellu temmalleiseng. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala di laleng sahada de metto dipassarang antara Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iro yola pole, iro melo ripake lisu. Kenapa? Bainana wa bainallahu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pallawangenna atai sibawa puanna, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkaki jaji ri lino nasaba engkana Puang Allah Ta'ala maraja akkamase ri Nabinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meloki lisu mangolo ko Puatta melalui topa pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maderi tengkalinga diparengngerangiki makkeda, tennia amala'na tau tiwi tama suruga, pammasena Puang Allah Ta'ala. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda sahabat e, "Hatta anta ya Rasulullah." Nemu idi e suro Allah Ta'ala, kada iya, tapi iya atariamaseka. Kenapa demikian? Nasaba iyatu pammase alena memang na Nabitta. Karena Rasulullah adalah rahmatan lil alamin. Pammasena sininna alangnge. Jadi, de' gaga to mulle pole salama lettu ri lino, mulle to salama lisu mangolo Puang Allah Ta'ala, narekko tidak melalui Rasulullah. Sehingga syarat orang masuk Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nakui Puang Allah Ta'ala puang risompa, nappesabbiang topi pekkogi carana batena massompa, iyanaritu lalenna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam akidah pun dijelaskan, al-iman at-tasdiqul qalbiyyu lima jaa bihi Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Riasengnge teppe engkata mappesabbi mappakkeasse ri laleng ati. Makkeda aga? Mappakkeasse ri laleng ati sininna kareba natiwie Nabitta Muhammad. Pekkogi carana isseng Puang Allah Ta'ala? Nabitta. Pekkogi carana isseng bateta massompa massempajang? Nabitta. Pekkogi carana? Jadi sitongeng-tongenna iyai tepperie anu natiwie Nabitta, natiwiki lisu mangolo Puang Allah Ta'ala. Kemudian pertanyaan kedua, itu pertanyaan yang narekko meloki missengi annesseng akkiassekenna, akkutanaki ri guru-gurutta, panrita-panritata, ippahangngi maladde bahasa Arab sibawa tafsir. Tapi narekko makkutanaki makkeda aga pahannola to mabbicara, iya makkacue maccinrolaka ri pahanna guru-gurutta, iya engke mappahang ri Ahlus Sunnah wal Jamaah, iya mala seddi pendapat pada toha pendapatna Pangulutta Imamun Nawawi ri laleng kitta'na Adabul Alim wal Muta'alim, napahangi ro ayat yang makkeda, itu istawa tidak seperti apa yang dibayangkan makkeda makkinro Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu Puang Allah Ta'ala ada Makkeda wujud bila makan. Engkai na de napparelluang aga-aga. Laisa kamitslihi syai. Tapi aga bettuanna ro denre di As-Sajadah? Pertama adalah wallahu a'lam. Mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala nasaba ayatna mutasyabih. Karena salah satu ujian dalam Al-Quran itu keimanan adalah ayat-ayat yang mutasyabih cukup untuk diimani. Contoh, makkeda akorangnge, engka yaseng suruga, engka mappake ku suruga, engka mappake ku neraka. Ulle ga mitai, ulle ga jeppui, tapi ritepperi. Kemudian yang kedua, pendekatanna melo pahangi, napake panritata untuk mentakwil, makkeda nasaba alena makosa lino, tapi tette napalesu tenniro bettuanna, supaya de'mi natiwi atimmu sembarang mabettuangi. Itu artinya. Jadi, ayat yang jelas itu bagaimana kita mengamalkan. Ayat yang mutasyabih, bagaimana kita mengimani tanpa loki komentari, pahangi, kecuali engkai paddissengetta. Engkai paddissengetta. Saya pribadi, de umataru. Nasaba engka menemupi guru-gurutta yang jauh lebih memahami itu, neke narekko makkutanaki pahatega waccueri, makkacueka ripahangi makkeda engkero ayat e mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala itepperi. Neke narekko meloki bettuangi pakkeonrong Puang Allah Ta'ala, de nakkionro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam bissawab.